Tai sal bwswk, tai bisi bwswk hasteni Tiprasa student rokni scholarship no twiwi cheklagwi tongsinai Montri Bikas. Aha, taklai simiya, bisi brum no Tiprasa student rokni scholarship no twiwi cheklagwi tongo. Boro huijagwi tongwi kha Montri Babu. Boro le kwma kha Montri Babu. Obo Khumpui TV ni kok ya, lukurokni kok si. Kok wngkha MLA Ranjit Debbarma ni kok. Tiprasa hamkrai montri wngwi tongwi baithangni department no naikolwi manya hwnkhe yakarwi rwdi. Achukthai hilikjagwi tongkha hwnkhe yakarwi rwdi. Nini sai kwbangma naikol manai tongo department. Tini sanja jorao MLA Ranjit Debbarma baithangni MLA hostel o kaisa kokthum panda ringwi obo haino kok tisaka Tiprasa hamkrai montri Bikas Debbarma ni kok. Kok bothoma wngkha, hasteni Tiprasa rwng swrwngnai tei rwng swrwngnai jwksong tal kolokma romwino scholarship ni choba khlailaiwi tongmani. Phiya montri Bikas ruwai ruwai kok ruwi bo mungsa samung wngliya student rokni. Jora kaisao barani blai naisik laiyawi-no hasteni Tiprasa student rok ruwai ruwai choba khlailaimani Tribal Welfare Department tei Montri Bikas Debbarma ni haba nogo thang thangwi. Phiyaba tomung Montri Bikas Debbarma baithang saktharwi naikol khlaikhele tini Tiprasa student rokbo koroglak khamu baithangni manthai scholarship. Hasteo dal bidal beremni student tongo, SC, OBC. Phiya borokni hwnkhele jorao no manwi thango scholarship. Phiyaba nini ani Tiprasa manliya choba khlaisani khlaibo tabukbo 5133 student. Khursa tai klaio MLA Ranjit Debbarma ni kok. North East hani kaisa state o bo jwngjal kwrwi scholarship ni. Phiyaba hasteni Tribal Welfare Department ruwai ruwai tangwi scholarship ni jwngjal wngna kwlai. Montri Bikas Debbarma montri ni achukthaio tongwi mungsa protocol siya. Montri wngwi tongwi ruwai ruwai no buini selengma kok yasi suru eba unparliamentary kok sao. Haikhe tabuk naithai hasteni lukurok Montri Bikas Debbarma no khoroksa montri wngwi gosiwi da naharno. Tamni hwnmale waisa ya waini ya ruwai ruwai no bini mungwi yasi surjagwi tongo. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchak ni puisa logi o kwcham rangchak no swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai. Tabuk porjonto o je 1400 koti taka bo Bidhan Sabha kendro bwswk kai khoros khlaijak kha Tiprasa ni hamkrai ni bagwi aboni toitho ridi hinwi. Aphuru director sir sa chwng Bidhan Sabha kendro bagwi rimaya, block hisabe chwng rimano, block bhitti chwng rimano. Tabuk ani kok wngkha, o 1400 koti taka ni somporke ki ang ekjon MLA, ekta Bidhan Sabha kendro ni MLA hisabe jonogon bai protinidhi hisabe ang ki swngnani khomota kwrwi? Bo saide mankha je ekjon protinidhi ni tam tam khomota tong, tam tam sanani odhikar tong. Bo nije saimaya, kichu bujiya. Ar ekjon protocol o tongwi, ekta minister o tongwi, ekta party ni flag khasiwi, kun ekjon bidayok no nipat jak, omuk bidayok nipat jak mung khoi slogan rimaya, unparliamentary word use khaimaya. Naki ani o miya uko 1400 koti taka je World Bank ni bisoi saman naki Sudip Rai Barman ni wngko bai kok saman bai naki jukto tong pho. Tamo jukto tong? Sudip Rai Barman je issue no tei bini against o saka, o issue bai issue tam pathokko tong? Bo Sudip Rai Barman ni against o case khainani kok saka, tang case khailiya. Tangwi case khailiya bo? Tini se poino siring siring thangkha. Ang challenge khai sao. Nongni media, Kokborok channel ni media no ang challenge khai sao. Mananiya montri no. Hadi discussion khainani, hadi talk show khailai di. Open ground to student ni bwskang, jotoni bwskango. Hadi challenge khailai nai. Scholarship ni issue no twi, suda ekta subject no twi no challenge khai salai nai. Je scholarship no nwng bwswk si, ang MLA Ranjit Debbarma bwswk si, hadi talk show o challenge. Nono ang rio, phaidi, salaiya nai. Nwng bo data twi phaidi, ang bo data twi nokhran. Phaila. Himot tongkhe nwng phaidi, salaiya nang bai. Sutorang amtwi kokrok bini samani bo chaya. Ekjon montri, bo songjoto khai kok sana nango. Marjito tongna nango bini. Obo thik ya bo samani. Je ang 1400 koti takani satini naki Sudip Rai Barman bai ko tongo. Obo thik kok. Sutorang ang bono sanani naio, je kono bisoi no dojjo romwi samung tangna nangnai. Nwng o scholarship sara Uttor Purbanchalo kono state o, sara Uttor Purbanchalo kono state o kono jamela wngya. Tripura o SC community ni scholarship apply khaitini kono jamela kwrwi, OBC ni kono jamela kwrwi, sudu ST student ni o je Jonojati Kalyan Doptor simi, Tribal Welfare Department simi tangwi jamela wng. Tangwi nwng mono somadhan khaidi maya. Joto minister kono problem jokhon face khaio, loge loge no solve khairibo. Tangwi nwng khai maya? O sadharanto Tribal Welfare Department ro? Omono proshno, omono bo clear khaina nungthun. Sir, tei kaisa, bini je samani obo wngkha SDM haba nok rogo je nini family income o je 2 number swnamjakmani, 2 number ni through theke se omo khe scholarship chwrai rokni habya hinwi sao. Hingkhe obono 2 number swnamjakmani le nini bahai chajakmani le bomtwi tong? 2 number fake tabuk chespano apply khaikha. Identify khaikha bo se 122 jona. 122 jona no bad di tondi. Kintu tei 513 jona ni bisingo bai 122 jona bad di khai tei nwng 5000 no, 5000 no nwng tangwi riya. Borok to fake, eko income certificate joma riya bole. Tang nwng borok no khai riya, borok khe tangwi kwchai tong. O ba 122 jona ni bagwi borok khe tang punishment mannai. Bono khai tangwi nwng kwchari toni, nwng abo se sagre de ano. 5001 jona borok tangwi o tamo oporadh khaikha? Nwng ano sadi. Nwng aboni khe tangwi nwng ko khaimaya. Srai srai sadi ta ne. Khe nwng cherai rokno tini khana phaidi, khana khe hapnai, soni khe hapnai, 25 tarik hapnai, 26 tarik hapnai hinwi tangwi nwng sa. O Gondasorani, o Samononi, o Sabrumni, o Risomukni, o Damsorani phainai rok hoiran wngya diba? Kosto wngya diba, rang khoros wngya diba? Ei, aboni bagwino srai srai. Ar taisa ang sao, data bhittik jokhon chwng news ni bwskango ba lukuni bwskango kok sana thangkha khe toitho bhittik sakai sao. Tabuk ang nono poriskar sai rikha je bwswk jona student apply khaikha, bwswk jona scholarship mankha, bwswk jona tabuk manya kho, Aadhaar card invalid bwswk jona, fake income certificate bwswk jona, ST rok bwswk jora apply khainani sujuk tong, SC rok bwswk jona apply khainani sujuk tong, omo tabuk khe National Scholar Portal bai NSP bai da khaijagwi tong, na PMS bai da khaijak tong, tei kaisa chini omo sujuk tongo tamo direct beneficiary transfer ba DBT bai bo chwng khaimano omono apply. O sujuk rokno tangwi bo srai srai khe saya. Sana nango. Eke kai o je 15 jona NIT ni je satro rok ni account o bule phano bini abo to satro no bule borok no komle. Ke tabuk rang hapkha nwng borok no tabuk rang refund khaidi. Abo chesta khaikha kai ni Tribal Welfare Department jara bul khaikha nwng borok no punishment khaikha di. Borok no sasti rikha di bo bul ni. Borok ni beton no tang khlai di bini bul khaimani. Nwng o satro no tang jaga phal di hinwi nwng borok no nungwi sai tongkha ba. Loan nawi sudi hin tongkha ba. Abo to nwng montri hisabe sai maya. Nwng borok no onurod khaikha nwng aro bule hap thangkha, norok abo phirok rikhai chawano. O ekta duita norok sai mano. Ke borok khoros khai paikha already. Ke o gorib bongso kun mote kosto khe porinai rok. Borok tabuk bai khe refund khai. O cherai rokni jibon no twiwi nwng khela ta khaidi. Mo rajnoitik khela ya. Mo borok rwng kwrwng wngnani bagwi, swrwngnani bagwi borok onek kosto khaiwi buma buphani chaitokwi jotono borok porina phaio, swrwngnani bagwi phaio. Aboni bisingo chwng jodi Tribal Welfare Department ni kisa chubawi mankha khai bono onek help wngo. Khe o kok se chwng sana nango. Tei kaisa sir, amne to thanaio bo sajak je department o thangwi visit khamani yagulo. Department yakardi, jodi se naikolna rwngya khe department yakardi, but tini saka minister yakardi. Tomung se minister bono yakarwi tai kubuni tori tong nini uansukma naikoljak tori tong. Tamo naikoljak? Taisa minister. Mane montri no ni jukko, taisa rinai bagwi ta. Bo sikang yakar gathu, rijadi gathu, abo mananiya mukhyamantri nainai. Chief Minister bole chief bole montri bisingo jotoni okra montri okra. Bo decision khainai sabno nini ya sabo upojukto. A jaga nwng khoroksa wngwi kebo jodi ni prostab rikhe Na, abo to ang konai, abo to ulni bepar. Kintu tabuk je minister tongo, o minister o, tabuk je bortomane minister, o minister bisingo mane upojukto tongo. Bijago ri ridi. Na sir, ta kaisa o jaga je scholarship ni bepar, o jaga doptor ni da bethon naki montri ni bethon tamo uansuk sir? Oro ani mokolo hingkhe khe oro doptor ni bethon kwrwi, oro director, secretary ni bethon kwrwi, oro montri ni bethon. Montri dik nirdeshona rikha khai o secretary, o director rok khainani baidhyo. Director miya ang ekjon MLA meeting o phaikha, ang o tothyo tini tikhlai nakha. Nwng montri tang tikhlai nai saimaya. Nwng montri o data no tang tikhlai media ni bwskango saimaya. Ranjit Debbarma ekjon MLA ekta committee ni meeting o member wngwi tikhlai nai mano hwnkhe kai nwng minister khai tangwi maya. Abo nini betho ya. Ar scholarship ni je montri ni betho mane bo jaga tong kisa. Betho komono ta srai srai. Bo je sothik data ri maya. Prosasonik babe bo special drive khaiye oborokno bo wngkha khaima khamo. Special drive khaiye o Aadhaar card invalid wng tongmani income ni oborokno bo wngkha khaima khamo. Bises kore Aadhaar card invalid wng tongmani khaima khamo. SDM no pathogwi rw khaima khamo bo. Sir, bo ta khailiya ble. Jehetu bo to BJP party ni wngwi tabuk MLA mani yagulo minister wngkha. Hwnkhe o jaga to chief minister ni netritwe bobo khoroksa minister. A jaga khai bongni khe ki berthota ni, mane yasi sujaknani jaga kwlai ya da je bongni party khai? Abo bong party ni bepar no tang se. Ortho tabuk ang bektigoto babe bo minister, o doptor ni minister berthomani bagwi se ang sao. Baki to ta abo chief minister nainai. Obo to iko naiya. Omo to jeta bini doptor jeta bertho bo scholarship no khaimaya. Tabuk romni taklai nobar watwi phaikha. A somoy kami amchaiya kwbangma nini chwng phreng, jeta current, pala rok bai kwlai baikha, kwbangma jaga nosto wngkha. Doptor ni montri chwngno phone khaio je, "Mananiya MLA, nini elaka tamo tamo somosya wngkha?" Bini doptor ni director rok, secretary rok phone khaio, "Sir, nini elaka o tamo tamo somosya wngkha, boro boro wngkha, bo elaka no bisi tabuk no current chwng phreng no chwng thepai rwna nango." Swng le, bini doptor khe chwngno swngkha ba bini somosya twi bo kun dino chwngno MLA no nukha. Tini se poino nungwi da swngkha bo, chwng thang ya khai, bini aro swngwi yang ya khai, bo tini se poino sa sakha. Sobse dukhojonok, a dino wngkha tongo, je bini Bhumika Ranjan Reang, MDC tongo. Bhumika Nanda. Bureau Report, Khumpui.